Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'a leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 14 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ geh yawˇ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Yawˇ pawꞈ hpeuˆ leh g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui loꞈ-e leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui, teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ-e ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ htawˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yonˍ ve maˇ cawˬ leh nyi ma hpfuhˆ puiˉ ve chaw chi teˇ co-e-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ sheˍ le. Nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ maw maw g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ sheˍ le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ neˇ oˇ ve htaꞈ deˇ leh neˇ oˇ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yaˇ paˍ oˇ ve na la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, Neˇ oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hui cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve leh caˇ tuˬ ce ve ceh tiˉ chi teˇ ceuˬ htaꞈ tawˆ k'ai piˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ gu na piˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh awˬ hoꞈ awˬ han pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aw hawˉ lo k'awꞈ yaꞈ la htaˇ g'a hpuˇ tanˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ awˬ han pa ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ tawˆ la ve pa taw, Peˍtruˆ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, choˬ kaꞈ chehˇ-a. Nawˬ awˬ pon aˉ po k'o teˇ shiˍ, Moˉseˍ awˬ pon teˇ shiˍ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ te-a tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw hawˉ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ taˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han pa taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aw hawˉ lo k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh g'uiˇ laˬ ve, yawˇ ve yaˇ chi ve na-e tuˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gu na-e maˇ g'a ve pa taw, a ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'o nyi htaˇ, Ngaˬ yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ, a ciˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aw lo geh ve neˇ htaꞈ tawˆ e tcuh leh gu na-e piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ htaˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a tuˬ ve leh, a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ gu na-e tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a tuˬ ve leh, a naˍ htaꞈ gu na-e tuˬ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw leh pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gu na-e maˇ g'a ce. Chi pa taw, awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ponˬ chiˇ veu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ dawˇ law taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ ve htawˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ gu na-e maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw chi hpaˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hto piˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ gaˇ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca g'aˇ va ve k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ sho ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ve ceh ceh, yawˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ e ve htaꞈ kaꞈ, maˇ tawˆ e ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a naˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca peu ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a hpehꞈ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui jiˆ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ teˇ k'o chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a sha sha-e chehˇ gaˇ ve le. Maˇ hkawˇ k'o zen, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o comfort tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ haˍ, teꞈ chiˉ maˇ shuˍ shaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ sha jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, hk'aw hk'oˆ lo Moˉseˍ awˬ pon aˉ po k'o teˇ shiˍ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon teˇ shiˍ te leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˇ hkawˇ k'o zen, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o comfort, chi hk'e te chehˇ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve yoˬ mehˍ laˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hpui cawˬ ve, heh puiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ k'oˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Htoꞈ ma awˬ pon le. Shu loˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ tawˆ teˇ taˍ zen nehˆ ne yaˇ mehˆ teˇ taˍ mawˬ hoˆ buˇ. Chehˇ sha leh paw sha leh g'a caˇ leh g'a dawˬ leh shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ nyi nyi te leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ k'o, ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Tanˍtuˇliˇyaˍ tehꞈ meh ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh a shu yawˇ laꞈ ka taˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ to oˇ hk'aw hk'oˆ lo oˇ lo cawˬ ve haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw ce ka ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon choˬ kaˬ lo ca ce ka chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Mawˇ Roˉmaꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpeh tiꞈ taˍ leh awˬ ceˬ te tcuh leh awˬ hk'aw leh tiˇ pehˍ daꞈ chehˇ ve aꞈ, ga piˇ leh chaw tiˇ pehˍ daꞈ, chaw tiˇ pehˍ daꞈ ve htaꞈ ponˬ tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ leh, arenaˍ chaw tiˇ pehˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw tiˇ pehˍ daꞈ te kuiˬ yawˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ hpoˆ nyi a ve, chaw daꞈ chaw kehˬ chi aˬ htoꞈ ma ca la ve, lawˇ pfuhˍ chi htoꞈ ma ca la ve, awˬ bawˉ chi htoꞈ ma ca la ve, yawˇ kaꞈ haˉ tiˇ pehˍ piˇ a k'oˆ ve, oˇ ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyi a shiˍ leh shu kuˬ huiˉ jaˇ pa taw, aˉ hteꞈ te leh chaw daꞈ chaw kehˬ chi ve aꞈ htaꞈ pehˍ piˇ sheˍ ve yoˬ. Taˍtuˇriˇyaˍ suh a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw tiˇ pehˍ daꞈ ve awˬ liˇ chi mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw lehˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ daꞈ chehˇ ja chehˇ leh, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ tuˬ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ heˆ awˬ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ tuˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ cheꞈ loꞈ e leh, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ naˆ hoꞈ kuiˬ lo awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, hk'aw pui hk'oˆ lo awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, hk'aw hawˉ lo tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ te chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ leh awˬ hk'aw leh, chaw naˬ gu na tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ taˍ awˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma tawˆ maˇ piˇ g'a le, taˇ tawˆ maˇ g'aꞈ k'oˍ g'a le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ i ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ paiˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ k'ai ve pa taw, neˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw k'awꞈ geh la puiˉ ve yoˬ le. Haiˬ ve awˬ ha kaꞈ ngaˬ hui hk'aw k'awꞈ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ a k'o, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ a k'o, neˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la ve, haiˬ ve awˬ ha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chaw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve nyi ma g'awˇ caˇ yawˇ hui cawˬ kaꞈ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a lawˬ lawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve g'aˇ nuˇ taˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, neˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi caˇ tuˬ ce chehˇ tuˬ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ ve, caˇ tuˬ ce chehˇ ve leh bon lawˬ chehˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ leuˉ leh biˇ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu biˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve htaꞈ maˇ la piˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Caˇ tuˬ ce ve leh bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui laꞈ caˉ k'oˆ ve chaw, bon lawˬ ve laꞈ caˉ ceh tiˉ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve leh, bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo comfort tehꞈ k'oˆ ve, comfort zone tehꞈ k'oˆ ve, teˇ taˆ teˇ taˍ zeˬ nehˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shoˍ shaꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ sha lo maˇ cawˬ cawehˬ ve, Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'aw kaˬ lo loˍ le, hk'aw kaˬ lo hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve yoˬ. K'o, chaw chi htaꞈ, chaw naˬ htaꞈ neˇ jaˇ ve chaw a shu le k'o, Saˍmaˍriˆ chaw nawˬ g'a k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le, nawˬ g'a k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ te piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ daꞈ chehˇ sha chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, shu maˇ chehˇ daꞈ maˇ chehˇ sha leh loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai-a tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peu taˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh loˍ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ htawˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi ma heh jaˇ, oˉ k'oˍ heh jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh teˇ nyi ma mvuhˇ nyi loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, a lawˬ ve g'a hpu cawˬ, ngaˬ ve nyi ma maˇ luˬ, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ haw uiˍ ve htaꞈ, uiˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Yawˇ ve ha pehˇ hk'aw, ha pehˇ hk'aw paw sha chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ te g'a tiꞈ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ ha hpu dawˇ sha laˇ chehˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a bawˬ, awˬ laˬ awˬ shaˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ haw uiˍ ve htaꞈ, uiˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Yawˇ ve ha pehˇ hk'aw, ha pehˇ hk'aw paw sha chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ te g'a tiꞈ